Иналукааша раԥхьаӡатәи апрофессионалтә балетмеистер Едуард Уаҳаид-иԥа Бебиа иԥсы ҭазҭгьы, сынтәа ихыҵуан 85 шықәса. Иара иԥсҭазаара далҵит ирҿиаратә шәҭымҭа дышҭагылаз. 59 шықәса арҿиаҩ изын иҟазаратә мҩа алагамҭоуп, иԥсҭазаараҿы иеизигаз аԥышәа зегьы иреиӷьу рҿиамҭаны аԥҵара даналаго ауп. Едуард Бебиа илаз абаҩхатәра иабзоураны аԥсуа жәлар рыкәашаратә ҟазара апрофессионалтә ҩаӡара аҟынӡа инеигеит, адунеи иалаирҵәеит. Иара ибзоураны аҳәаанырцәтәи ахәаԥшыҩцәа рнапқәа азеинырҟьон афырхаҵареи, аламыси, апату еиқәҵареи, абзиабареи зныԥшуаз аԥсуа кәашара. Ибзиан дыздыруаз ирҳәоит, иахьагьы ари ахырхарҭаҿы иара дзыԥсахуаз ауаҩы дҟамлаӡеит, иҭыԥ ҭацәны иаанхоит ҳәа. Иҟалахьеит абас иузымԥсахуа, иузымԥсахуа ауаа. Аԥхьа дгылоуп Едик. Уи ирчмазаҩхон. Уи он фанатичным становился человек после его разговора. Уи иҩыза хореограф Аԥсны дымицт. Маҷуп иахьа уи иҩыза аԥышәа зҿуҵааша, зус бзиа избоз, инҭкааны ибзианы издыруаз ауаҩы. Едуард Бебиа еиԥш иҟоу ауаа ргәалашәара мыӡроуп ахаан азыҳәа. Иара иҟаиҵаз, илиршазгьы убриаҟара ирацәоуп аԥсуа хореографиаҿ. Сара сгәанала, уи еиԥш, уи аҟынӡа ҩаӡарала инеихьоу даара дмаҷуп ҳәа. Ахореографиа хаз ҷыдала иугозар, дыҟаӡамзаргьы ҟалап иеиԥш зеиԥшу. Ишдыру еиԥш, ақәҿиара ауаҩ иахь иаразнак инеиӡом, иабалак далнахӡом. Акәашаратә ҟазараҿы ахьӡ ирҳарц азын Едуард Бебиа данысит имариамыз аԥсҭазааратә мҩа. Диит иара Џьырхәа ақыҭан, рашәара 10 1937 шықәса рзын. Даныхәыҷыз инаркны иуадаҩыз анхаҩы иџьабаа ибахьан. Арашәара, алаҵара, амхаҭагалара уҳәа иҭаацәа дрывагылан ақыҭа аԥсҭазаара далахәын. Аха иааԥсара зегьы ихызхуаз ракәын аԥсшьара азын аамҭа анимаз дыззыӡырҩуаз изгәакьаз аԥсуа шәақәа. Зны-зынла иаргьы иааирӷызлон. Иааикәыршан иҟаз аԥсуа жәлар злабеиоу акәашаратә ашәаҳәаратә доуҳатә ҭынха дшыхәыҷыз илалахьан. Ашьшьыҳәа иаҳауаз ашәақәа, жәлар рмелодиақәа игәаҿы инрыжьуаз ашьҭа, урҭ изцәырыргоз ихәыцрақәа, ицәаныррақәа ииасуан акәашаратә ритм ахь, даныҩеидас акәашарагьы иҽазикит. Аҵаҩы Едик илаз абаҩхатәра иаразнак зегьы еицгәарҭеит. Џьырхәатәи абжьаратә школ аҿы иеиҿкааз ашәаҳәаратә хор аҿы ахкы наигӡон. Ԥыҭк ааҵуаны иара дирижиорк иаҳасаб ала ихы ԥишәеит, уи инаваргыланы акәашарақәа рықәыргыларагьы далагеит. Абас анхаҩ гәыҳалал Уаҳаид Бебиа иҷкәын иҳараку аестетика зцу адоуҳатә культура дамҽханакит. Ашкол даналга, илаҵәахьаз аԥсуа жәлар рашәақәеи рыкәашарақәеи днаргеит Аҟәатәи аҵаралашаратә ҵараиурҭахь, дагьҭалоит ахореографиатә ҟәша. Абасала, Џьырхәатәи арԥыс данылеит имариамыз арҿиаратә мҩа. Инапы злеикыз аус аҿы иара ицхраауан, зны-зынла иагьиԥырхаган дызлиааз иқыҭа ԥшӡа иланаҵаз иламыс, иаԥсуара, иҟәыӷара. Арҭ иҟазшьа ҷыдарақәа зегьы иԥсҭазаара аҵыхәтәантәи амшқәа рҟынӡа ицын. 1957 шықәса рзын аҳәынҭқарратә акәашаратә ашәаҳәаратә ансамбль алаларазы аицлабра рылаҳәан аҿар рыбжьара. Едуард Бебиа уи хымԥада ихы алаирхәит, дагьалыркааит. Иҭеиҭыԥш, аԥсабара иланаҵаз артистра, атемперамент, иччаԥшь ԥшӡа, арҭ зегьы анеилала аицлабраҟны аиааира изымариахеит. Хәышықәса инацны дкәашон ансамбль аҟны, ахкы анагӡаҩ иаҳасабала. Ари ахырхарҭаҿы ахьӡ-аԥшагьы ирҳаит, аха уи иара изы имаҷын. Иара иҩныҵҟала даҽакы даргәаҭеиуан, иҭахын дхәыҷы аахыс иибоз акәашарақәа аԥсҭазаара раларҵәара. Ихықәкы анагӡаразы 1963 шықәса рзын аконкурс ду иҽалархәны дҭалоит адунеи аҿы иеицырдыруа Луначарски ихьӡ зху Москватәи аҳәынҭқарратә атеатртә ҟазара институт. Москватәи атеатртә ҭҵааратә институт аҿы иҟоуп убас еиԥш афакультет, абалеттә факультет, абалетмеистерски ахьӡуп, абалетмеистертә факультет. Абри абалетмеистертә факультет иахьатәи аамҭазыҳәаны иалгахьоу Едуард Бебиа ишьҭахь Лаша Марыхәба иоуп. Сара санахааныз ари аинститут, еиҳаракгьы нас Едуард Уаҳаид-иԥа данахааныз, урҭ ҳәарада даҽа абиԥаран, ҳа ҳаԥхьа иҟаз абиԥаран, данахааныз ари абалетмеистертә факультет Асовет тәылаҿы акызаҵәык акәны иҟан, зегьы реиҳа апрестиж змаз, зегь реиҳа аҟазара ахьыӷәӷәаз, иалгоз, иаушьҭымҭацәаз ауаагьы, ну, алыԥшаахқәа ҳәа ирыԥхьаӡон, убас ианыҟаз аамҭазоуп Едуард Бебиа ари афакультет, ари аинститут қәҿиарала даналгаз. Исҳәарц исҭаху уи ала, ус еиԥш аҵарадырра змаз ауаҩы дмаҷын иара иҟазара ахкы аганахьала. Убри апрофессионалтә хореограф ҳара дҳауит аԥсуаа, Едуард Уаҳаид-иԥа Бебиа, аинститут далган данаанахыс. Уаҟа аҵара ицызҵоз ишыргәалашәо ала, ашьыжь инаркны ахәылԥазынӡа ицоз арепетициақәагьы ддарааԥсаӡомызт. Аҵара аниҵозгьы дзызхәыцуаз аԥсуа жәлар рыкәашарақәа ракәын. Иара дагәылаланы акәашара агәыцә аҟынӡа иҭиҵаауан, иҭахын инапы злакыз аус хыхь-хыхь акәымкәан, инарҵаулан идырырц. Адиплом инапы ианакы ашьҭахь, Едуард Бебиа аусура ҳәа ааԥхьара ирҭеит Молдавиатәи атеатри абалети ракадемиахь. Аха мап аникуаз ус иҳәеит: «Сара сыԥсҭазаара ҵакыс иамоу аԥсуа кәашара ауп, уи ақәыргыларагьы напаркра сахыццакуеит». Ус акәхеит, иԥсадгьыл ахь дгьежьит. Раԥхьа аусура далагеит Аҟәатәи аҵара-лашаратә ҵареиурҭаҿы. 70-тәи ашықәсқәа рзыҳәаны саргьы аусура салагахьан, иара убри ашықәс азыҳәан убасҟан аус ицаҳуа ҳалагеит иареи сареи аус еицырура. Иара ахореографиатә ҟәшаҟны, сара жәлар рмузыкатә рҳәагақәа рыҟәшаҟны аус зуан. Иахьагьы дҳамаӡам профессионалтә балетмеистер ҳәа иалганы иаахьоу, узҿыԥшыша, ну, акәашарақәа ықәзыргыло. Аус шаҳуаз, Анатоли Семион-иԥа иԥсҭазаара далҵит, уи иԥсҭазаара даналҵ, иара 75 шықәсақәа рзыҳәаны аҵараиурҭа напхгаҩыс дҟарҵеит. Уаҳаид-иԥа игәы иахәо аҟаҵара даара иуадаҩын. Егьа уҽшьны аус уургьы, егьа ихцалакгьы даара ибзиоуп аҳәара иара изыҳәан даара иуадаҩын, аха уи иаҳагьы аус унаруан уаԥхьаҟа. Едуард Уаҳаид-иԥа аҵареиурҭа деиҳабны даныҟала, ахореографиа аҟәшахьы иҽазкны аҟыбаҩ злаз аҿар идикыло далагеит. Аԥсны жәлар рартист Валери Ҭаниа раԥхьаӡа акәны ирҵаҩи иареи аҵареиурҭа ҭыӡқәа рҿы ауп иахьеиқәшәаз. Уи реиԥылара акәашаҩ наунагӡа ихаҿы иаанхеит. Убра ԥҳәыск аҟами, лҳәеит аҟами, ашәҟәқәа рызегьы иаҳҭахьеит, уаҳа ҳадҳкылаӡом, лҳәан, сқьаадқәа исымаз скны, амардуан сышлалбаауаз иареи сареи ҳаиқәшәеит убра. Убас ԥшрак ҳаиман, аха даара оумашәа дубаратәы. Сара аамҭала зны Индиа сцахьеит, Дели. Австралиа саан схынҳәын санаауаз, Дели сахьнеиз, убарҭ рыԥшрақәа имоуп, еиқәаҵәаӡа, каамеҭк, выворотна, молодой парень, такой подтянутый. Уара иухьи уруароу, иҳәеит, иаалеи узгәаат, иҳәа. Абра шәҟәқәак асҭон, ирыдырмкылаӡеит. Узусҭеит, иҳәа, нас асҳәеит, Станиоуп, егьыԥсҳәеит. Арахь уаалеи, иҳәан, симан днеин, аҟами, ашәҟәқәа наганы иеиҭеит. Саргьы саманы сагеит абри ахореографиа. Аекзамен анасҭоз сгармошка кны снеит. Нас сгармошкагьы ирҳәо скәашеит, ани ари хәба сырҭеит. Нас екзаменқәак ҩбаҟа-хԥаҟа екзаменқәа бзианы исҭиин, убра слалашәан, ҩымзҟа-хымзҟа убра скәашеит, Ира Коӷониа, сара, Вахо Возба абра госансамбль аҟны ҳааргеит, абри ԥсаса ҟо. Ҳқәыԥшны абра ҳааит, 20 мш рыла апрограмма ҳалалеит. Аамҭак азы иара аҳәынҭқарратә ашәаҳәаратә акәашаратә ансамбль сахьаркыратә напхгаҩысгьы даман, аха убри инаваргыланы, Едуард Бебиа напы аиркит акыраамҭа гәҭакыс имаз акәашаратә ансамбль ашьақәыргылара. Аҵареиурҭаҿ иҭаз акәашацәа рнаҩсангьы иара ақыҭақәа дрылаланы абаҩхатәра злаз аҿар еидикылон, рҭаацәа мап аныркуаз, урҭ хазы драцәажәон, иазааигәон. Убас 1970-тәи ашықәс азын аԥсуа хореографиатә ҟазараҿы иҟалеит акрызҵазкуаз ахҭыс. Аҳәынҭқарратә филармониаҿы раԥхьаӡа акәны имҩаԥысит ансамбль Шьараҭын раԥхьаӡатәи аконцерт. Сара сыԥсҭазаараҿы хынтә иҟалахьеит ашана, ашана ззырҳәаҵәҟьо изакәи уи? Раԥхьаӡа Гагарин даныԥрыс, акосмос анхала, убри ҟалеит, убри џьашьаны абри проспект Мира ала баауазар, ауаа абас гәыԥ-гәыԥ игылан, ицәажәон, абри аџьашьатәы, арадиола ирышьҭуан Гагарин иԥырра. Абри аџьашьатәы зегьы иџьашьаны еидкыланы ицәажәон, убжьы рдуны, уа амшыбзиа ҳәа аӡәы аԥсшәа иоуҳәаргьы, ас ааҟарҵоноуп, абас иҿымҭраны, ишананы иҟалеит аԥсҭазаараҿы. Нас абри аамышьҭахь иҟалеит Робертино Лоренти ҳәа аиталиатәи ашәаҳәаҩы дшыхәыҷыз ашәа аҳәара далагеит. Уи ибжьы ихаз, уи ашәа шиҳәоз, адунеи аҿы алаламбатә ҟалеит ҳәа рымҳәои, абзиара аганахьала илаламбатәны абас иҟалеит. Ахԥатәи абас иҟалаз, абри Шьараҭын ацәырҵра, аартра, абарҭ Гагарин иԥырра, Робертино Лоренти иашәаҳәара, абарҭ лаламбатәны ишыҟалаз еиԥш, ҳаԥсадгьыл аҿы абас иҟалеит Едик ицәырҵра. Ну, аџьашьатәы, усҟан Таниа ҷкәын дкәашон, уажәыгьы уажәшьҭа иқәраҿы дыҟоуп, уи дшыкәашоз, Едик иҟаиҵаз, ари ҳәашьа амаӡамызт. Абри ҳдунеи иааҭгылт азныказы абри ҳаԥсадгьыл. Абас ауаа еиҭарак гәыԥ-гәыԥ еидкыланы, ижәбама ари Шьараҭын шцәырҵыз акәашара иҟанаҵаз ҳәа, абас рҳәо, абас ицеит. Костиумқәа ҳамаӡамкәа асимфонический оркестр ртәаны, ҩ-отделениак афилармониа аҟны аконцерт иаҳҵеит. Ажәлар гылт. Усҟантәи аамҭазы ҳара ҳаԥсуа кәашарақәа ахореографцәа даара ӷәӷәала иааԥсахьан, егьи хыла ирылшоз ҟарҵон, аха ари ҵарала далганы, нас иара ҳаԥсуа ахореографиа ахыԥшаатәаз идыруан. Ихыԥшаатәаз ажәлар дрылалон, етнографический ансамбль ҳәа иааз, ҳа ҳаҷкәынцәан иҳаздырӡомызт. Убас сеиҳәон. Уара, Валери, абарҭ аҭаҳмадацәа шәрышьклаԥш, иаарҵо абри иӡоит ҳәа абас иҳәон. Қырҭуак убас сеиҳәеит, хореограф дуӡӡак. Амни арепетиционная формала абра афилармониаҿ ҳнеины, ҳпрограмма анраҳҭа ашьҭахь, убас сеиҳәеит, адырҩаҽны убра џьара ҳаиқәшәан. Убас сеиҳәеит, уара, иҳәеит, ҩ-движениак аԥсуаа ирымоуп. Ииҳәаз са исгәамԥхаӡеит, аха сизыӡырҩуан, деиҳабын, ҭаҳмадак иакәын. Аха ихы даара ибзиан, даара акәашарақәа бзианы иқәиргылон. Ҩ-движениак рыла, в двух отделениях, чтоб программу сделать, я таких хореографов в жизни не видел. Сара уи ансамбль салахәын. Убра аоркестр аҟны аус ҳуан Роза Чамагәуаԥҳа, сара, аинструментқәа Гьаргаӡе ҳәа дыҟан, убасҟан убри напхгаразы иоуан аоркестр, ну, дирижиорс даҳхагылан иара, абарҭ акәашарақәа зегьы оркестр аҟны иҳарҳәон жәлар рмузыкатә арҳәагақәа. Азал нацәалакырҭа амамкәа убас иҭәын, ажәлар хыҵны, зегьы, нас ахьӡгьы мцахьази, Шьараҭын ансамбль ҿыцны ишцәырҵуагьы уаҳәа, азал иазымкуаз адәахьы игылан, убриаҟара ауаа рацәаҩын. Насгьы акәашарақәа астилизациа зуны, иаадыруа аԥсуа ҭыԥҳа лформа, нас ацкы унеиршәҵаны егьин акәымкәа, уаҟа аҽыбӷаҟазацәа рыкәашара ҳәа иҟан иқәиргылаз аҟны уа зынӡак рыцкқәа кьаҿны егьин ацәырҵра, усҟантәи аамҭа азыҳәан ари зынӡак ауаа ԥнажәоз џьаҳшьон, аха ибзианы ирыдыркылеит. Уамашәа иубаратәы иҿыцны, ҿыцбараха иҿыцны ирыдыркылеит, иеигәырӷьаны ирыдыркылеит. Аҽыбӷаҟазацәа рыкәашара инадыркны, Шьараҭын аибаркыра инаркны, иара аԥсуа кәашара, абарҭ акәашарақәа раԥхьаӡа ианцәыргаз, ҿыц иӡбны, ҿыц иаԥҵаны, ари убри аҩыза феноменалтә хҭысын, абри убри аҩыза культуратә хҭыс дуун, уи иахьагьы изгәалашәогьы рацәаҩуп, анцәа иҳәаны макьана рыԥсы ҭоуп, иара уи раԥхьатәи аконцерт иахәаԥшыз изгәалашәо, аха убри аҩыза ахыԥша аиуит абри ансамбль. Агәыӷрагьы унаҭо, агәышьҭыхрагьы ацны, абри нас милаҭк аҳасабала абри аҽаԥара аҟазара аганахьала аԥсуа жәлар ыԥеит уҳәартә еиԥш, нас рҟазара ҽаԥара иԥеит уҳәартә еиԥш, абас иҟалаз хҭыс дуун акультуратә ԥсҭазаараҿы, Аԥсны акультуратә ԥсҭазаараҿы. Абри сыблаҿы иаанхеит, абри аӡӷабцәа атрико еиқәаҵәақәа рышьаҵаны раԥхьаӡа акәны, усҟан шәа шәазхәыц, аԥсуа ӡӷабцәа, уи револиуциаҵәҟьаны, ииашаны акәашара аганахьала Едуард иҟаиҵаз аҩыза сара исахаанны аӡәы иҟаиҵаны сымбаӡац. Иаразнак абри ахәашьара, уигьы ус имариаӡамызт, избан акәзар, убриаҟара ԥхьаҟа дцеит усҟан. Убриаҟара ԥхьаҟа дцеит, убриаҟара абри ишԥарҳәо еиԥш, нас, аԥхьан исҳәеит, ҽаԥара ирԥеит абри аҟазара, абри аҟазара хкы. Иаразнак адкыларагьы зцәуадаҩызгьы ыҟан ауаа, аха зегьы ирбон ари даара акрызҵазкуаз ак шакәыз, зегьы ирбон ари абаҩхатәра цқьа, абаҩхатәра ду иахылҵыз рҿиамҭаны ишыҟаз. Уи, ҳәарада, аҟазара знапы алаку зегьы иаразнак еилыркааит. Ианбыкәыз ҳаԥсуа ҭыԥҳацәа ршьапқәа балетный трикоқәа рыла, аԥырҳә хәыҷқәа рыкәыршаны ҳәа згәы иалсуазгьы ыҟан, аха ииашаҵәҟьаны аԥсҭазаара убыс иаанарҳәит, даҽакала ҳара ҳақәыргыларақәа, акәашарақәагьы ҳауаажәлар ажәытә иӡыз, иаҳцәыӡыз, ҳауаажәлар ирцәыӡыз, ҳаԥсҭазаара усгьы ҳауаажәлар зҭагылахьоу иаадыруа ҭаарыхуп. Ианакәызаалак аӡә днарцрамсуаз ыҟаӡамызт. Ма аҭырқәа иҿынтә, ма арабцәа, ма аҩада ҳашьцәа, ма арахь агантәи ҳашьцәа, абарҭ зегьы рыла аҽқәан ҳҭакны ҳаҟан. Усҟантәи аамҭазы ус имариамызт аԥсуа ансамбль аԥҵара, ақырҭқәа имҩаԥыргоз аполитика иарбан хырхарҭазаалак аԥсуаа еснагь ирықәыӷәӷәон. Аха атәыла анапхгара адгылара ирҭеит Едуард Бебиа игәҭакы анагӡараҿы, ашьҭахьгьы излауаз ала ивагылан. Раԥхьатәи аконцерт аҿы акәашацәа акостиумқәа ракәымкәан, аҽазыҟаҵага маҭәақәа рышәҵаны иқәгылеит. Иахааныз ишыргәалашәо ала, акостиумқәа рыӡахразы аԥара ыҟамызт. Даҽа версиак ала, уи ақәыргылаҩ иӡбамҭа акәын. Аконцерт ианалга, асааҭ 3 рҿынӡа ауха ушьҭа ашамҭахь еисуан, абри иаҳԥсыхәои, абри ансамбль иазаҳуеи ҳәа азҵаара ақәгылт, аиҳабыра, ана, ара, рызегьы. Сара аӡәгьы издырқәо ыҟоуп, аха џьара аӡәгьы имҳәаӡацт. Абри музыкально-хореографическое общество ҳәа иааз Ҭыжәба, Ҭыжәба, еилак-ҩако ишԥаҳҵо, анҭ ирҳәои, ари ирҳәои, ани иҳәои, ишԥаҳҵо ари? Абри аколлектив иаԥсҭазаашьеи аԥхьаҟа, нас, даара игәныргылт, иӡыр ҳәа ишәон. Убасҟан еимырххо ишгылаз амни Ҭыжәба дҩагылан, сара изгоит ҳәа реиҳәеит. Музыкально-хореографическое общество ахь ансамбль убрахь инаганы иадиҵеит. Хозрасчет ҳасабла, нас ҟәрышьқәакгьы иара аҩнуҵҟа имаз ԥшааны зарплата хәыҷқәак рыҭаны, аԥсы иқәзырхаз Ҭыжәба иоуп. Абри музыкально-хореографическое общество иара апианино дыхәмаруан, аҟазара цәгьала бзиа ибон. Сара шьоукы дшырдыруа дсыздыруам, аха даара хаҵа бзиа иакәын, аԥсы иқәзырхаз убри иоуп. Уи еиҳабырагьы адгылеит, Цыгәбара, ана, ара, Баграт Шьынқәба дыҟан усҟан, ани ари иааирума, иахьеиԥш исгәалашәоит, Тему Баграт Шьынқәба акәашарақәа охотничьи ҳәа цәгьала бааԥсыла иқәгылан убригьы. Нас иҳаиҳәон есымша, абри ақалақь шәанаалома, аберег аҿы, ну, агаҿа шәаныҟоу, шәыбӷа риашаны, абас шәныҟәалароуп, абри ансамбль шьаҭа датәуп, ани датәуп, Едик ана, Едик иакәым, абас шәааӡароуп ҳәа иҳәон. Нас убри, абри аӡәы лабак дҳасызшәа, ҳанаацәажәо иаразнак ҳхы иҭашәон уи. Ус ҳҽырхханы ҳныҟәон, ус, амала убыс адисциплинатә иҳаман. Нас абри абанкетқәа ҟамло зегьы, уагьы иацҵан аӡәы ижәуа, ус иааӡамызт. Абри азал аҿы ҳара ҳазҭахыз, урысшәа илҳәозар, свой зритель ҳәа ҳашьҭахын ара. Абри азал зегь ҭәын ҳәа ҳаналагоз ара. Егьырҭ абри ибжьагылан, абри иқәгылан. Ну, мызк ахь знык, фымз рахь знык ҳақәымгылози, абилеҭ роуӡомызт ауаа. Ҳа ҳтәқәа аан итәон, нас егьырҭ иахьиҭаху иааиҭахыз. Ԥара ршәон, 10 иаԥсаз зегьы ршәон, усҟан аԥара хәыҷык иахьатәан, егьырҭ аха ҳа ҳтәқәа тәан, еиҳабык даан дыртәон, егьырҭ акәымзар. Нас абра аиҳабыра тәамкәа аӡәгьы дааӡамызт усҟан ахәҭаҿы, амнахәҭаҿоуп иахьтәаз. амноуп иахьтәоу, избанзар ихараны иубарц азыҳәа. Убри Адлеиба рыцҳа дтәон иара. Борис Виктор-иԥа иоума, Кобахьиа иоума, егьырҭ рызегьы уахь итәон. Едуард Бебиа ихаҭа акәашарақәа рықәыргылараан акостиумқәа уамак дрызхәыцуамызт, ус иҳәалон, арепетициатә маҭәала акәашара баны ахәаԥшцәа рнапы еинырҟьар, уи қәҿиароуп. Асиужети аиҿартәышьеи аелементқәеи роуп ихадоу ҳәа. Убри азыҳәан акәзар ҟалап иара иқәыргыламҭа иахьа уажәраанӡагьы изыргәалашәо. Хымԥада, ахәаԥшцәа рхаҿгьы иаанхеит ансамбль раԥхьаӡатәи асолистцәа Ирина Коӷониаԥҳа, Вахтанг Возба, Валери Ҭаниа рықәгыларақәа. Ҩ-кәашарак абра сгәы иҭоуп, дунеихаан иҭыҵуп. Абри конский танец ҳәа ирымами, убри акәашара, нас зны ачара кәашара ахьӡуп, зны ашьаԥа кәашара ахьӡуп, рԥыраҳәақәа рԥыраҳәаны акәашара. Едик итәы икәашарақәа адраматургиа рыцын. Аҵакы рыман, аҵакы. Абри конский танец ҳәа изышьҭази, абри рԥыраҳәа хәыҷқәа рԥыраҳәаны аԥсуа кәашара акәу, ашьаԥа кәашара акәу, абри ахаан уи уаҳа изыҟамлаӡеит. Едик рыцҳа идунеи иԥсахт, абарҭ акәашарақәагьы икәашоит, иахьагьы зегь кәашоит, аха ари Едик икәашара иеиԥшым. Едик икәашара спектакль дук еиԥш иҟаҵан. Иара иҩуан заанаҵ асценари иҟаиҵоз, зхы ҟаиҵоз, аӡәы дшьацәхыртәуама, ашьацәхыртәра зхы цәырҵыз, ҽакыз, абарҭқәа зегьы иара иеиԥш аӡәгьы иҟаиҵаӡомызт. Иахьа хәлаанӡа амни дкылԥшшо абра дыԥшаауан, убас цәгьала бааԥсыла дызнеиуан акәашара ақәыргылара. Иқәиргылаз акәашарақәа, иахьа иаҳҳәап, крестьянски ҳәа иҟаз. Нарҭаа рыкәашароума, убрагьы саргьы сааԥсара хәыҷык аданы, ара акәашарақәа бзиақәа даара иахьа иара ихшара хҩык аԥацәа имоуп. Иара иҟаиҵаз иааԥсара дмырӡуан анцәа иҟаиҵа. Апрофессионалтә ҟазара аганахьала иқәиргылоз акәашарақәа акы автор дрыман ақәыргылаҩ. Ҩба урҭ аԥсуа цәа, аԥсуа шьаҭа, аԥсуа фольклор, иаҳҳәап, аԥсуа жәлар рҿаԥыцтә ҳәамҭа аҟынтәи ари аԥсуа жәлар шьаҭала ишрылырсыз узырбо ала иаарԥшны, насгьы апрофессионалтә ҟазара абри еилаӡҩаны ақәыргылара убри илшон. Уи, ҳәарада, уи азыҳәан нас иумазароуп уи аганахьала аҵара бзиагьы. Акы, ҩба, ибзиаӡаны идыруан аԥсуа жәлар рфольклор, ибзианы идыруан аԥсуа литература, аԥсуа кәашарақәа, иара ажәлар ртәқәагьы, иара аҿар аамҭа иашьашәало аганахь аиагашьагьы, уи акы баҩхатәран, ҩба аҵара аганахьала еилкааны идырны иҵаны иман. Хԥа, кәашарак ықәиргыларц азыҳәан мызла абиблиотекақәа рҿы дтәаны, абри афольклор аҿы ишыҟаз, анаҩс аизҳара шаиуз, иаҳҳәап, аибаркыра Шьараҭын, иаҳҳәап, нас, аԥсуала акәашара. Абарҭ, нас, уажәы икәашарақәа зегьы реиҭаҳәара салагом, аха рызегьы-зегьы рышьаҭа аԥсыуан, арахь абри аамҭа иашьашәало анагашьа, ацәыргашьа, абри ацәыргара аганахьала аҟазара, профессионалтә ҟазара аҭаны, профессионалтә хаҿсахьа аҭаны, иахьноугазаалакгьы еилыркаауа, ирыдыркыло, аԥсуа иҟазшьа, ицәажәашьа, иныҟәашьа, ихаҿсахьа аанарԥшуа иҟан. аклассика аԥхара аҵаҵаны, убыс акәын еиҳараӡак ҳакәашарақәа шыҟаз, ибгәаламшәои? Аҽҟазацәа рыкәашара, амшәи ашәарыцацәеи рыкәашара, аӡӷабцәа, аҭыԥҳацәа рыкәашарақәагьы, абарҭ зегьы иахьатәи ҳаамҭа, иахьатәи аритмика, аԥсҭазаара аритмика иаларшәҩыкны абас абри ала ҳаҿын. Шьараҭын раԥхьаӡатәи агастрольқәа мҩаԥысит Адыгеиа, Уаԥстәыла, Ҟабарда-Балкариа, Ҟарачы-Черкесск, анаҩсан Шьараҭын ықәгылеит Асовет Еидгыла ақалақьқәа зегьы рҿы. 1980 шықәсазы Москва имҩаԥысуаз Олимпиадаҿы Кавказ ажәларқәа рҟазара аазырԥшуаз Шьараҭын заҵәык акәын. Уигьы зыбзоураз иара аԥҵаҩы, ахореограф Едуард Бебиа иакәын. Агастрольқәа инарываргылан, Едуард Бебиа иҽазишәон акәашарақәа иҵегь аус рыдулара, иқәиргылахьазгьы зынӡа бырҵкала икылихуан. Убасгьы ишьақәиргылон ажәытә кәашарақәа астилизациа рзуны. Аусура иадиԥхьалон акомпозиторцәа Тото Аџьапуа, Оҭар Хәынҵариа, Уасил Царгәыш. Есымша иҿыцу дашьҭан, ачарақәа рҿы абыргцәа шыкәашо дацклаԥшуан, рхы иадырхәоз аелементқәа гәникылон, нас иусураҿы ихы иаирхәон. Иара иоуп раԥхьаӡа акәны Нарҭаа дуқәа репос асценаҿы иқәзыргылаз. Уи спектакльк еиԥш ақәҿиара ду аманы имҩаԥысит. Амузыкантцәа иманы, нас Маиак амшын аҟәараҿы акәым иазааигәан, убра дцон, убра амшын аҟәараҟны дхықәтәаланы, абанҭ амузыкантцәа абри амелодиақәа дырҳәон, иара ҭынч дырзыӡырҩуа, дырзыӡырҩуа, нас акәашарақәа убрыстәы Нарҭаа ркәашароума, анхацәа рыкәашароума, аҵыхәтәантәи аҭауадцәа рыкәашара, иара аҵыхәтәанынӡагьы изықәмыргылаз, ичымазара иахҟьаны арҭ иаарылукаауа, иахьагьы ирхамышҭуа иаанханы иҟоу арҭ акәашарақәа даара уамашәа иубаратәы иҟоуп. Ҳәарада, уи ашәаҳәареи акәашареи ансамбль урҭ дара рхатәы почерк рымоуп, аха бжеиҳан зегьы Едуард Уаҳаиҭ-иԥа Бебиа ишкол рҳәоит ахореографиа аҟны. Едуард Уаҳаиҭ-иԥа аусураҿы дыџьбаран, зегь раԥхьаӡа игылан адисциплина, аҽазыҟаҵарақәа урыгхар ҟалаӡомызт. Шықәсык иансамбль аҿы акәашара џьабаа дуун. Харантәи имашьына анырбалак акәашацәа ацәаҳәа иқәгылон. Иара иҳалаиааӡаз аҭакԥхықәреи алеишәеи ҳаԥсҭазаара зегьы иҳацуп, рҳәоит инапаҵаҟа иҟаз акәашацәа. Акулиса аҟны ухымҩаԥгашьа ҟьар-ҟьар-ҟьар ҳәа ҟалаӡомызт, уагхар ҟалаӡомызт. Аӡәы иахьа даагхар, уаха имашьына ҳҭартәаны, дахьынхо ҳцаны, ихьыз еилымкааӡакәа днеины дышьҭалаӡомызт. Сара сагхаӡомызт. Сара Варик аасыхьыр, смашьына кажьны арепетициа аҟны саауан. Сычмазаҩызаргьы, сааины сшьапы сыхьуаны, травмак сыхьзар, абра стәон, арепетициа сахәаԥшуан. Уагхар ҟалаӡомызт. Уи система иааиҵеит. Иахьа ианырҭаху иаауа, ианырҭаху ицо аус алҵӡом. Нас ҳақәгыло ҳаналага, акәымжәқәа анааӡахуазгьы аан, уахынла абас иӡахқәазгьы ыҟан, аха имаҷҩын. Ҳмыцәаӡакәа абри иахьӡузеи, ҳаргьежьуа. Машьынак абас, ус иаан, машьынак шьапыла акәым, напыла дыргьежьуа. Иара ишиҭахыз иҟаумҵар иуӡомызт иара. Уара абри адвижение, это, акы, ҩба, хԥа, акы, ҩба, хԥа ҳәа зегьы хәышәи ианиҳәоз аан. Убри иааумҵаӡа дуцрыҵӡомызт. Нас убырҭ еидикылаанӡа. Нас иара убри аан дуаҩ ҟәышын, урҭ иқәиргыло, уи дыџьабарар ҳәа нас иҭахызи, ибзиан иҟаларц азыҳәа. Усҟан атрюкқәа ҟарҵогьы ус иаӡамызт ҳанааз. Убри амасса ишьапы еиқәшәаны икәашо акәын ишыҟаз. Урҭ ҟазҵақәозгьы ыҟан, аха ашьҭахь ауп, нас иҟарҵо ашьҭахь. Аԥхьаӡа убыс еиқәыршәаны, убыс иҟаиҵеит ауаатәыла ианырҟьо. Абри аԥсуа кәашара ҳәа, свадебный, абранӡа агәҭаҿы ҳаиаанӡа инырҟьон ус. Избанзар, иҟарҵоз еиқәшәаны акәын ишааныз. Убыс дирҟаҵо, ус ҳаирҟаҵон иара. Нас асабша мҽышагьы ҳҭахым, ҳаҷкәынцәа џьара ҳлеиҩырагьы. Уи иалҵӡомызт. Иалҵӡомызт уи, избанзар, амҽыша ҳауижьыр ҟалон, шәахьчаны ҳаауеит ҳәа. Сабша ҳауижьыр, ҩымш макрамхажәыр, ршьапы ҩымш ршьара иқәҟьон ҳәа ус даан иара. Аԥсрақәа аныҟалазгьы, аныҟақәазгьы зы ҳандуцәа ԥсыӡгьы абра ҳаныкәашозгьы аан. Нас уа дублиорцәа ҳәа иҟан, узыԥсахуа ами, Ҳара ҳаамзи 60-ҩык раҟара, даҽа 60-ҩык арахь улицахь игылон, амни ҳзааландаз. Абри ҳнапы абас иаабзаҵәҟьа снапы, абас иаалар, тах ҳәа дасуан, абас, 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 уи абри аток лысзшәа уахь иҩеиуан. Мамзаргьы унапы ас иуркыма, ас ҟауҵама, нас ирхаханы егьи акәашара ааӡамызт усҟан. Абас иаазар акәын, ас ҟауҵозар, абас иаазар акәын, усоуп ишааз. Усоуп ҳәа ишаадыруаз. Шьараҭын аҳәаанырцәтәи ргастрольқәа ирылагеит Индиа, Шри-Ланкала. Анаҩсан Едуард Бебиа иҟазара ихнахит Венгриа, Швециа, Франциа, Норвегиа, Финлиандиа, Алжир, Тунис, Марокко уҳәа убас 250 ҳәынҭқарра инареиҳаны рыхәаԥшыҩцәа. Ансамбль акәшеит адунеи абжа, иахьықәгылоз зегьынџьара иӡырыргоз аԥсуара, аԥсуа ихаҿсахьа, ихымҩаԥгашьа, икультура ракәын. Абри Скандинавиатәи аҳәынҭқаррақәа рахь ҳцараны ҳаҟан, аха иара игәеиҭон ани. Моисеев игәеиҭон уи. Арепетициа хымш иҟаҳҵо, нас ҳақәгылеит, нас ҳцеит. Аномерқәа ҩба-ҩба ҽеимкәа ҩба дәылҵын дцон. Ҳа ҳтәы дындәылҵын дымцаӡеит, ҩ-сааҭ тәан днахәаԥшит. Мҩақәгыларак ҳаман, ԥсшьарак иаҭ. Уа дтәан, дҩагылан, уи иззымдыруа иаазаалап, аиҳабыроума, еиҵбыроума, егьума, аха уи еиҳау са исыздырам. Дыҩхалан абас, ҳаналга ашьҭахь. Ус иҳәеит, Эдик, танец дружбы ҳәа то, что у тебя есть, иҳәеит. Понятно, надо дружить нам хорошо, какой разговор может быть. Русские танцы, украинские, там, другие национальности, мы сами танцуем хорошо, без тебя. Ус иҳәеит. Наши танцы не надо танцевать. Но этот коллектив показал фольклор аԥсуара на пять, абас инервеит зегьы-зегьы, ур-ур ҳәа инарҟьеит зегьы-зегьы. А это не нужно. Остальное всё на пять, иҳәеит. Убранӡа ҳаракыра, убранӡа иааиҵеит Эдик рыцҳа убри. Дуӷрыӡааран дыҟаӡамызт, иашам иҟаумҵакәа. Едуард Бебиа аԥсҭазаараҿы дуаҩы ҟәымшәышәын, даамысҭашәан. Анцәа бзиа дбаны дишазшәа зегьы илеиҵеит, аҟыбаҩ, аламыс, аџьабаа, ацәымшәара, ахықәкы азнеира. Иара иԥшәма ԥҳәыс Рита Возԥҳагьы ГИТИС даушьҭымҭоуп. Лара дарӷьажәҩаны дивагылан аҟаза, аконцертқәа рыламҭалаз уахынла дмыцәаӡакәа акостиумқәа анылӡахуаз ыҟан. Еснагь рыҩны инхоз акәашацәа ҿарацәа гәаартыла дырԥылон. Едуарди Ритеи ирхылҵит хҩык аԥацәа, урҭ раб хымԥада акәашара иадиԥхьалон. И помню, как они поздно приезжали, как они рано утром вставали, уходили опять на работу. То есть вот, и оттуда, как говорится, у меня уже, моя игра была это, значит, связана с танцами уже. Да. Да, думали мы уже только о танцах, как кто станцевал, кто что, значит, сделал, как повернулся, как упал, как встал на сцене. Авторитет отца был очень большим, вообще он был очень такой, скажем, такой и суровый, и ласковый, и такой, я не помню даже вот, наверное, ни одного поцелуя его. Это только в самых крайних таких вот случаях, ну, я имею в виду, вот, будучи ещё ребёнком, вот, в самых крайних случаях, наверное, надо было так что-то такое сделать, чтобы заслужить поцелуй от отца. Вот. Он весь был в своей работе, и ему даже, наверное, некогда было вот общаться с семьёй. Он просто приходил спать и уходил на свою работу. Едуард Бебиа Аԥсны жәлар артист ҳәа ахьӡ ихҵан, Дырмит Гәлиа ипремиа даԥсахахьан. Асовет Еидгылеи аҳәаанырцәи еиуеиԥшым афестивальқәеи аконкурсқәеи рҳамҭақәа дрыԥсахахьан. Хьаҳәа-ԥаҳәада иԥсадгьыли ижәлари бзиа шибоз еиԥшҵәҟьа ихы дамеигӡакәан рымаҵгьы иуан. Ишдыру еиԥш, аҟазара амаҵ азура еснагь ауадаҩрақәа ацуп. Ара ҭыԥ амоуп ашьыцра. Аҟазара ду злоу ауаа еснагь аԥынгылақәа рымоуп. Иҟан Едуард Уаҳаид-иԥа иусура иаԥырхагахозгьы, шьапҿаршә изҭоз. Уи, ҳәарада, игәы инархьуан. Аҟазара шаҟа игәы ҭнагоз аҟара игәгьы инархьуан. Зны-зынла аԥынгыларақәа аниоуаз ус иҳәалон: Моисеев итеатр аҿы ааԥхьара ансырҭа уа саангылар акәын ҳәа. Издыруада ус ҟаиҵазҭгьы ихьӡ ахьынӡаныҩуаз, аха иара иалихит иԥсадгьыл ахьӡ аӡыргара. Абри игәы иалан аниҳәа, Моисеев ааԥхьара ансиҭа, сзымцеи ҳәа, абри игханы иҟаиҵазшәа игәы иабо аниҳәа, Вити игәы иалсны абас сыжәдыруеи уара, иҳәеит, нас зегь цар уара уца, ҽа дцар, аса ҟалома, иҳәеит, аха уи деилыркаар акәымзи? Уи иаҟароу дааиуама? Дааима? Дмааиӡеит. Аӡәгьы игәы иалымсааит. Рызегь бзиа избоит, рызегь досу изхагылақәоу рҿы ихазынақәоуп, иоумақәоуп, еиҭасҳәахуеит, Кавказ ақәгылара збон, уамашәа исгәаԥхеит, аха Едик иакәӡам. Гәалас имаз ааҭкааны имҳәеит, Иара ихьаа иара иманы дцеит, иҭаҳцәа ирдыруазар ирдыруеит, аха сара иахьынӡаздыруа, игәы кылзжәоз, аха Едик иеиԥш иҟоугьы игәы зынбырхуеи? Аҟазара ҟыҟҿыҟ ацуп, ашьыцра ацуп, аӷәҳәыҵәҳәан ацуп, аҳарамра ацуп. Едик урҭқәа злаз уаҩӡамызт, он очень лиричный человек был. Заҟа иуадаҩыз Едуард Бебиа илигоз амҩа. Нас Едуард Бебиагьы ахореографиаҿы абри аԥхьагылаҩцәа, абри аԥхьа апионерцәа рымҳәо, аԥхьа ицоз даԥхьагылаҩ, даԥхьахәыцҩын, абри раԥхьа иҟазҵоз иоуп, аԥхьа амҩа ылызгоз иоуп. Убри аҟнытә даара иуадаҩын уи имҩа. Даара иуадаҩын. Сара исгәалашәоит, абри акультура аминистрраҿы аамҭала аус анызуаз, заҟа џьабаа рбоз иара, Алықьса Аргәын министрс аус иуан, заҟа иуадаҩыз акы ахаԥшьгара, акы алыршара, избан акәзар, нас ашьапҿаршә узҭоз аҭагылазаашьақәа рацәаны иҟан. Иара абаҩхатәра ду злаз уаҩын, ииашаны. Иԥсҭазаара зегьы-зегьы абри иақәиҵон, акәашара, иақәиҵон абри арҿиара, иақәиҵон абри акәашара аӡбара, ус имариаӡамызт. Иахьатәи аамҭазы нас ирацәаҩуп, ахореографцәа ирацәаӡам, ахореографцәа дунеихаангьы ирацәаны иаҳмоуӡац, аха абалетмеистерҵәҟьа иҟаз иара иакәын, иахьагьы иара иҭыԥ аанхоит, сара ишахәҭоу еиԥш уи ныркылахьеит ҳәа сыҟаӡам, абриаҟара шықәса цахьеит, аха уи иҭыԥ аанкылара уадаҩуп. Избан акәзар, араҟа еицызароуп зегьы, абаҩхатәра мацарагьы акәӡам, аиҿкааратә баҩхатәрагьы аҭахуп. Иаҭахуп абри ауаҩы амцеиԥш дбылуазар иус азыҳәан. Избан акәзар, уаҩы изыҟамзар, абаҩхатәра мацара змоу ауаҩы маҷкгьы уи иацымзар, абри аиҿкаарагьы, агәацԥыҳәарагьы, алыршарагьы изыҟаҵаӡом ари аҩыза аус иара иҟаиҵаз. Игәы изырхьуаз рацәан аибашьра ианалагагьы, иҷкәын Беслан абџьар даҵагылеит. Шьараҭын аҿы икәашоз иҷкәынцәа, иҭахаз Руслан Кәлаа, Даур Ракаба, Аркади Чачхалиа, Даур Колбаиа, урҭ рхьаа ирацәан дзызхәыцуаз. Аибашьра ашьҭахь иара ибзоурала ансамбль еиҭах еизган, аусурагьы иалагеит. 1995 шықәса рзын аҳәынҭқарратә филармониаҿ иазгәарҭеит Шьараҭын 25 шықәса ахыҵра. Усҟан иара бзиа иибоз асцена аҟынтәи ахәаԥшцәа ҭабуп ҳәа реиҳәеит. Аҿар ара ҩыџьаҟа хҩык ҟароуп иҟоу ажәытә, 25 шықәса аус зуа ҳалагылоуп, ҳамчқәа дууп азыҳәан. Иаразнакы арҭ рааӡара ҳцәыуадаҩхеит, ари ашықәсқәа аҭахуп. Ҭабуп ҳәа расҳәоит шәыхьӡала, сыхьӡала. Вахтанг Возба, Лиана, Ира Чигаа-ԥҳа, Цколиа. Абра иҟоуп. Убарҭ 20 инреиҳаны аус рухьеит, 20 шықәса раамышьҭахь ари акәашацәа ҳшыҟоу усоуп, апенсиахь ҳцозароуп. Апенсиагьы ааныжьны, егьигьы ааныжьны, абра ҳшәыцхраауеит рҳәан, иахьа абра иҳадгылоуп. Абра раԥхьа ҳанықәгылоз, ҳахәаԥшыҩцәа иахьагьы иҟоуп, абра избоит. Шәгәы мырҵыхьӡакәаны, шәгәы ҳхымшәаӡакәаны аныҟәарақәа иҟашәҵо, ацхыраарақәа иҟашәҵо, иҭабуп ҳәа шәасҳәап. Едуард Уаҳаид-иԥа Бебиа 60 шықәсанӡа дзымнеит. Иара ихьуаз ачымазара бааԥс иахҟьаны иԥсҭазаара далҵуеит 1996 шықәса рзы, 59 шықәса дшырҭагылаз. Уи цәыӡ духеит аԥсуа культура зегьы азын. Абас абутон ҳәа рымҳәои, абутон еиԥш дыҟан, дыԥҭот ҳәа даналага, ҳара ҳмаҟәмабарақәа дрықәҵит. Едик еиԥш иҟоу ашәышықәсақәа царгьы духашҭыр ҟалаӡом. Ари ҿырԥшыгоуп, дызгәалашәо ҳҟынтәгьы, абыржәы иахьа дҿыцҳараӡа сыла даахгылеит абри иансабҳәа. Иҭеиҭԥшы, иуаҩра, иаамсҭашәара, иҟәымшәышәра, илирика. Думан. Кызаҵәык даара сара сгәы иалоу, заацәаны дҳацәцеит. Иахьатәи аамҭа азыҳәан дыҟазаргьы, иҟаиҵашаз рацәан, иансамбльгьы зынӡа, аҳәара сылшоит, азынгьы сымоуп, зынӡа даҽа ҩаӡарак, зынӡа даҽа ҭагылазаашьак аиургьы ауан. Инапхызгьы иара иааиҵаз аҩыза иаҳа иаҳзаамҵо, абас иоуп. Даараӡа цқьагьы даҳзеилымкааӡакәа адунеи иԥсахит. Ара аҷкәынцәа ирыхцәажәоит адунеи зыԥсахқәаз, џьанаҭк урҭ анцәа ириҭааит, ана иҟоуп, ара иҟоуп, ахореографцәа ирыхцәажәоит, неихцәажәо. Уи ҩыза сара сзы Урыстәыла даазар Григорович, он Григорович абхазский, Григорович. Сара иԥсаҭа бзиахааит, иахьагьы схырхәоит уи еиԥш иҟоу, урҭ реиԥш Ира Чкмезова, Римма Михаил-иԥҳагьы, Иара Бебиагьы реиԥш иҟоу арҵаҩцәа сыԥсҭазаараҿы иахьсықәшәаз, избанзар, иахьа сусураҟны џьара лҵшәак ҟасҵозар, ак ҟасҵозар, дара исдырбаз амҩа, сызназрыҵаз амҩа лоуп аус шызуа. Иара дуаҩ дуун дахьҳагхаз уи, уи даараӡа ҳара аԥсуаа ҳзыҳәаны рыцҳара дууп. 49 шықәса зхыҵыз ауаҩы, нас ус анырҳәозгьы сгәалашәоит, иҭеиҭ шәӡамзи, иҟаиҵаз иалырдара џьара акы џьара ҳааҭыҵыргьы џьара ҳнеит, исахьа ихәаԥшуан иара, исахьа бзиа. Абри фикс аҭа дрыцҳа, ихцәы инапы абас икалшәо даан иара. Абас дрылыҷҷаауа даан, иара иеиԥш уҟазар иҭахын иара. Иара иеиԥш зегь ԥшӡазар иҭахын. Ансамбль Шьараҭын ианашьоуп Леон иорден, убасгьы Едуард Бебиа ихьӡ ахҵоуп. Иахьа аԥсы ҭоуп ансамбль. Ус анакәха, иацҵоуп аҟаза ду иԥсҭазаара зегьы зыхҭниҵаз, дызҿыз аус. Иара асахьаркыратә напхгаҩыс, идиректорс идамоуп иҷкәын Руслан Бебиа. Аибашьра ашьҭахь Шьараҭын аихьӡара амҩа ишаныц иануп. 2010 шықәса рзын Аладатәи Кореиа Сеул ақалақь аҿы имҩаԥгаз жәларбжьаратәи афестиваль иалахәын, актәи аҭыԥгьы ааннакылеит. Лабду иус иацҵауа ансамбль хореографк иаҳасаб ала дааҵагылеит Краснодартәи акультура институт аушьҭымҭа Едуарда Бибиаԥҳа. Я позиционирую себя как просто артистку балета ансамбля «Шаратын». Ну, конечно же, я помогаю, да, Руслану Эдуардовичу, провожу классический танец, да, это так, тренаж, разогрев. Вот, народный. Иногда мне дают возможность прорепетировать танцы. Ну, если говорить бытовым языком, чистить танцы. Вот, пока так. Едуарда зынӡаск дқәыԥшуп, лара даниз лабду иԥсҭазаара далҵхьан. Убри ауп сыԥсҭазаараҿы зегь реиҳа игәнызго, сабду сахьихааным, лҳәоит лара. Иара иус сахьаҿу сара сзыҳәан даараӡа иҭакԥхықәроуп, исылшо зегьы ҟасҵоит уи иус ацҵараз, амырӡраз ҳәа азгәалҭоит ахореограф. Очень сложно выделить какой-то танец, да, вот, который он поставил. Ведь каждый танец по-своему отличается. Нет ни одной постановки, да, в нашей программе, вот танец, который бы был похож друг на друга. Допустим, крестьянский танец, да, вот мы все знаем крестьянский танец, его постановка, да, за которую он получил премию имени Дмитрия Гулия. В этом танце выражена вся настоящая сущность абхазского народа. И я восхищаюсь каждым танцем. Конечно же, очень печально, что я не успела его увидеть. Может быть, он бы мне много чего подсказал, направил бы правильно. Вот. Об этом, конечно, я очень сожалею. Естественно, пока на данный момент наша задача, да, моя, если конкретно говорить, сохранять и приумножать. То, что сейчас есть в коллективе «Шаратын», ещё на очень долгое время хватит. То есть менять что-то там или вносить какие-то новые, да, если говорить модерн, да, сейчас такое знаменитое слово, не считаю нужным. К сожалению, у нас пока нет своего собственного зала, мы временно находимся, и есть проблемы с кадрами. Ну, наверное, времена сейчас такие, но я думаю, что мы с этим потихоньку справимся, да. Дальше больше будет. Ансамбль «Шьараҭын» шьҭа 50 шықәса ирҭысхьеит. Иара иахьагьы ахәаԥшыҩцәа ргәырӷьоит акыр шықәса раԥхьа Едуард Бебиа илеиҵаз аҟазара гәаӷь иахылҿиааз алҵшәақәа рыла. Ахореограф ду иԥсҭазааратә мҩа уадаҩын, аха аинтерес ацын, хҭыс рацәала ибеиан. Зны-зынла агәкаҳара иауазаргь, иара Анцәа ду дыззишаз аԥсуа ҟазара аӡыргареи аихаҳареи илшеит. Убри алагьы ихьӡ наунагӡа амилаҭ рдоуҳатә культура иазынижьит.